uyothandaza ngegama lenkosi. Umfarisi othile. Yes. Wamema uYesu ukuba aye kutya kwakhe. Andiyazi umfundisi wami uyayibetha. Okay, thank you. Cela ufunde siswami egameni kaJesu. Umfarisi othile. Yes, umfarisi othile. Wamema uYesu ukuba iBhayibhile ithi kwakunendoda engumfarisi. Now le ndoda ingumfarisi yayinvite uYesu kwayo. Ewe sisi. uYesu ke wangena endlini. iBhayibhile lithi uJesu waya kule ndlu yalomfarisi. Waya kuhlala etafileni. Now xa efika uYesu kule ndlu, wafika uJesu wahlala etafileni yalomfarisi. Kuloo dolophu kwakukho Now ke uJesu kule ndawo njengoba emenywe kulo mfarisi, kwakunabantu ababemenyiwe kule ndawo, ababemenywe kulo mfarisi. Now ke siyeva ke ngokuba phakathi kubantu ababeinvayithiwe kwakunomfazi naye owayenguMosi. lo mfazi. Kubantu ababemenywe ngulo mfarisi wayengekho kwilisti yabo. Kunabantu lo mfarisi owayebamenile, kodwa lo mfazi iBhayibhile lithi wayengekho kwilisti yabantu abamenywe yile ndoda. Ewe sisi. Akuva ukuba uYesu. Now ke njengoba engamenywanga lo mfazi, lo mfazi weva uba kule ndawo kulo mzi lo mfarisi kunendoda emenyiweyo. Lo mama weva uba kule ndlu yomfarisi kunendoda emenyiweyo. Weva uba kunendoda emenyiweyo apha. Amadoda kulo mfarisi ebedla komenyo amadoda kule dolophu, kodwa lo mama weva uba le ndoda emenyiweyo Oh yes. ayifani namanye amadoda. Le ndoda imenyiweyo yindoda eyahlukileyo, Oh yes Lord. ayifani namadoda lomhlaba. Nabantu banomhlaba. Lo mama iBhayibhile lithi yayingumfazi ongumoni, Yep. wayengumfazi owaziwa ngokona, Man. wayengumfazi owayesaziwa ngamanyala, yayingumfazi owaziwa ngemikhuba ilali yaphayana, wayengumfazi owaziwa ngento zimbi, wayethengisana ngomzimba lo mama. Imali yala ndawo yayiwazi amanyala wakhe, kwayengekho muntu owayecacana lo mama ngenxa yezinto lo mama zenzileyo, kodwa lo mama wayeweva ngoYesu uba kukhona indoda azawufika edolophini, wathi noba ndingamenywanga kodwa le ndoda ingabuguquli ubomi bami, noba ndingayinvayithwanga kodwa le ndoda ndife ngayo. Nantsi indoda enondinika inkululeko. Makastand amen. Kodwa lo mama waya kule ndawo enoYesu, wangena ngamenywanga. Ewe sisi. Kuloo dolophu kwakukho umfazi owayenguMosi. Wayengumoni lo mama, Owathi akuva ukuba uYesu. wafa ngoYesu, Lowo. wafa
Alpha ukhona ofikayo ngoba lofikayo akwenzeka afike ashiye abantu benjalo. Uyasona amandla, uyasona amandla wakutshintsha abantu. Uyasaphampa khona Oh, yes. abadubula impilo zabantu esidwanyiweyo. Uyasaphampa khona abatshintsha imeko esidwanywe ngabathandazeli. Uyasaphampa khona abatshintsha imeko esidwanywe ngabakhwele. Kodwa xa behlangana noYesu, uYesu unamandla wakuzitshintsha imeko zabo. Nalo mama wasondela, wasondela weza ephethe iqhaga lelitye, wangena ngamenywanga, wangena. Xa engena wabona uYesu ngoba sizoshumayela yena, ngoba ngala mnyango walaa ntente akungeni malungisa, Hayi. kungena abathakathi, kungena abafemayo, kungena abahlengulayo, kungena abaphalaphala, kungena encanyelweni, kungena abancane ezijele, kungena abancane ngabazalwa nabo. Abazalwa nawe sebethe bayiselenza nabasekuhlaleni ngabangabana bebona bathi lenje kuwe bayiphuphe. Kungena abanjalo, uYesu wafela abanjalo, uYesu wafa efela abanjalo, efela thina boni zangafela malungisa, wafela abancanyiweyo. Haleluya, igazi lakhe linamandla. Amen. Kuthiwa wangena lo mama, ufika kwakhe wafika eThengisani. She was a prostitute. Wangena wabona le ndoda, because isalvation uhlangana naxa udibene noJesu. Oh. Isalvation awuyitholi ngojoyina icawa. Isalvation ayitholi ngodibana nenkonzo. Inkonzo inawo amandla okukhulula imoni. Icawa inawo amandla okukhulula isoni ngomhlaba. Ayikho into enamandla nangasiza umuntu phezu kwalo mhlaba. Kuyasiladwa indoda enamandla engakhulula abantu ngomhlaba. Icawa inamandla, umuntu enamandla angahlangana kulungisa into. KuYesu waseNazaretha, kuyayatha indoda ayamiswayo, yamisa lilungisa lomhlaba, yamisa lilungisa lelizwe. Nalapha endimana sasinda ngoYesu, sasinda ngoYesu, sasinda ngoYesu, sasinda ngoYesu. Izinto sisahlulayo sasinda ngoYesu, sasinda ngoYesu. Kuthiwa lo mfazi wangena wabe sembona uJesu nakhe, ngoba there is no way yoba ungambona uJesu ungatshintshi. Haleluya, haleluya. uJesu bonke abantu badinga uba bambone. Bendifunde enye ivesi namhlanje yoba kwanyanzeleka mntakadeketa ivino Eliya nabo babuye
sebesezulwini kwanyanzeleka u-Eliya noMoses nabo babuye bazombona le ndoda ngoba without Jesus Christ there is no salvation. That is why u-Eliya noMoses bathi sebefile i-salvation yabo yaphelaniswa kwanyanzeleka babuye bayomletha entabeni bayafika entabeni wabanabo Jesu bakabanesima nabo wathethiswa sunini lathi lona ngunyana waboyidanda mzali yena mzali yena nguyesu nguyesu. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Abanye bepraise Moses. Oh, yes. Abanye bepraise Eliya. Eliya. Abanye bepraise umthetho. Abanye bepraise abapostile. uThixo wayenza ngababomo wathatha abapostile abapraizwayo wenyuka nabantwana uJesu wabeselanda u-Eliya umela abaprofeti wabeselanda uMoses omela umthetho wazinisa zontathu ezizinto uThixo kodwa wena uThixo wathi basizintwana esibanayo lona ngunyana waboyidanda ngifane yena sisababazalana ndibana uyasiwasanazalethwa inkosi yamakhosi lele wanaphakade kuyisholo kuyanaphakade kuyasu. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Kuthiwa ke lo mfana wambona ngoba kufuneka umbone. Uyabona. Bayingxaki nabajoyina icawe bengambonanga. nguYesu. Abantu abaninzi bajoyina icawe bengambonanga. That is why bekwazi uthakatha ecaweni. That is why bekwazi uqhubeka namanyala ecaweni. It is because badibana necawe bengekamboni uYesu. Indoda ekungenwa ngayo nguYesu. Uthi uyasundela isango wangena ngalo amalungisa wangena ngenye isango lesala yasihange sisababasa lesango yabazalwane sibabasa isango wangena ngalo amalungisa kuYesu yasabazaletha alikane ngesango abantu abanongena ngalo ngaphandle kwakhe uthi yasethene kuhlala ngebebabenanyaniso akekho ngenayo engagabengana athi Pawulosi ngithika nomlamlali phakathi ngathina nabantu ngumntu Yesu. Mntu Yesu. Nanku umlamli. Amen. Wangena lo mfazi enenhloni wabona indoda thina uThixo babesinexesha bese sifunde le ndawo kaJohane athi uJohane xa umbona athi nansi mfana kaThixo ethwalisiwe sokusele sehlabathi wathi lo mfazi xa engena sengathi uJohane ngexesha uJohane atshoyo athi nansi mfana kaThixo enondithwalela izono zami wangena madoda ajongana athi lo mfazi siyawazi amanyala wakhe lo mfazi izono zakhe siyakafanelwanga bongena kule ndlu Yesu akafanelwanga lo mfazi le ndoda lilungisa leno abantu abajenga lo mfazi abafanelwanga bongena pha. Wangena lo mfazi wangena ungena kwakhe ithi iBhayibhile wambona uJesu wabesebona izono zakhe ithi iBhayibhile wazithoba ezinyaweni zakhe uJesu wehla lo mama wabheka ezinyaweni zikaJesu kwabintsindi sitholakala khona wafika wambambisa wakhala ezinyaweni zikaJesu amanyala wakhe sengabuya izono zakhe sengabuya wafika wakhala nazo zakakala izono zakhe waya nazo kuthasajalo yabazalwane isiyabasesinjalo
Yes, Lord. Iza. Izani kuYesu. Uthi izayezani sibonisa. Oh. Noma sigqombele kuyaboniswa. Noma sibomvu kuyaboniswa. Hallelujah. Akuqale kulungiswe kuboniswana kunjalo. Ulipharapara unjalo. Uncanye ngabazali bakho njalo. Uncanye ngazalwa nabo njalo. Uncanye sintomitize nalo njalo. Uncanye sibhotise nalo njalo. Uncanye simbosize nalo njalo. Uyesu ufuna njalo. Uyesu ufuna njalo. Hallelujah. Come to Jesus. Come to Jesus. Yes, yes, yes. Uyafuna khaya. Hallelujah. Uyathandwa ezulwini. Oh, hallelujah. Uyathanda izulu. Hallelujah. Kuthiwa wahlala ezinyaweni nomama. Yes, Lord. Wakhala. Wakhala. Kuthi uJesu wamyeka. Hey. Sengathi uJesu uyambona. Hallelujah. Wamyeka uJesu ekhala. Hey. Ukhala ngezono zakhe. Ukhala nezono. Uzwa nazo zinjalo. Hallelujah. Uzwa nazo zibomvu kabuhlungu. Hallelujah. Akuqalwa mntanami usenzele ngokwakho. Lento sisipho. I-salvation i-gift. Ithi iBhayibhile indlela entsha yokulungisa yabantu bonke. Yabantu bonke. Ayaqina. Yabantu bonke. Yabantu bonke. Noma bayafeba. Yabantu bonke. Yakulungisa. Yabantu bonke. Yes, Lord. Yabantu bonke bethola. Yebo. Yabantu bonke bahlala esibongelweni. Yebo. Yabantu bonke besaba. Yes, Lord. Yabantu bonke bakhipha isisi. Yebo. Baphindlela entsha. Yebo. Yabalungisa. Yabantu bonke. Yabantu bonke. Yes, Lord. Come as you are. Yabantu bonke bengamaphalaphala. Oh. Yabantu bonke indlela entsha yokulungisa. Yabantu bonke sebelahle ubomi babo. Bakulahlela amadoda nasebakhwenkweni. Kodwa indlela entsha yokulungisa. Yabantu bonke. Yabantu bonke. Oh. Namhlanje somamaza. Ikhona indoda yodwa. Khona indoda. Ethwala nayo. Ethwala nayo. Ikhona indoda yodwa. Hallelujah. Enamahlo lisono. Ikhona indoda yodwa. Aphilileyo. Oh. Uyaswasa nazo lapha. Yes, Lord. Sinamazo Yesu. Hallelujah. Yesu. Yes, Lord. Yes. Ungafunja. Hallelujah. Uyathathwa khaya. Bravo. Ungalahli ithemba. Bravo. Liyakuthatha izulu. Izulu liyakhala ngawe. Hallelujah. Njengoba uhlale nendawo kuyo. Bravo. Uyakhala ezulwini. Yes, Lord. Sisisikhalo. Asithi buya Buya mntwana. Buya lakhaya. Hallelujah. Ngosuku lwebandla. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Wahlala nomama kwezinyawo. Oh. Kuthiwa behlele etafuleni. Bathetha ngaphakathi lowo. Wathi uYesu ebengumprofeti. Ebezamazi lo mfazi uba sesithengisa imizimba yethu. Ebezomazi lo mama uba ngumuntu othengisa ngomzimba lo. Hayi bo, bayatshola behleli bemthatha. Jonga abeza kuYesu abathathwa noma benzani komhlaba. Kodwa xa befika kuYesu bayawolwa. Bayahagwa. Kukhona lamatyala wabo. Kukhona nesono sabo. Bonke beza kuYesu. Alilathi into abasenzileyo. Isono labo liyangcwatywa. Isono labo liyangcwatywa. Athi Pawulo bayi babasalwane. Nothi nimfundise kathumani kaya kuKristu usesidalwa asitsha wonani into zakhe zisuke zabantsha. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Buyele ekhaya. Oh, buya mntwana. Buyele ekhaya. Oh, buya Usuku mntwana. libala. Yes, Lord.
noma ungazigcina unesono usamkile noma ukanti ulapha ukangalina ndoda uma ungasindiswa ukabikho sekhaya usadukile buyele ekhaya noma zange wasela utshwala kodwa isona esikwambathile buyele ekhaya udukile buyele ekhaya udukile noma zange wabulala mntu buyele ekhaya udukile noma unecawa buyele ekhaya udukile ubesele bala buyele ekhaya kuyabuya abazalwane hayi bakalahleka phela uThixo haleluya uyabuya lokuThixo haleluya haleluya ngithatha namo ngithatha phililayo haleluya haleluya yes Lord kuyaguquka kuyaphenduka ungasifumana esi sipho insindiso igift insindiso igift kuba bathi ngifuna ukwahluka nobutshwala ngikwazi ungasifumana isipho esingayisiza impilo yakho kuba bathi ndiyafuna uyeka ujola ndiyafuna uyeka ulala namadoda abantu kodwa ndikwazi uyenza le nto ndizoqala i-salvation is a gift insindiso sisipho uyesu sisipho esaphiwa ngohlulekayo ufundisa uhluleka uyesu uyesu akakhangela aba-right ufuna ngohlulekanayo abathi mna ndizingcwabela ngiphalela ubomi bami ngayabona intombi ejingayo ibangase ngayithatha ayifake entanyeni yakhe akayiboni into ayiphilelayo uyesu ufuna abanjalo abathi abazali bami abasekho athi nabazali bomhlaba athi namyeni bomhlaba uma indoda abahlolekazi ngabathinta amadoda abathinta abazali abazintatama uyesu ngakumzali wabo indoda enabalo haleluya shatamakasaya simemeza ujesu jonga ndifuna uvala ngale ndawo kuthi uthe sahleli kwezinyawo zikayesu kuthiwa ababahlele etafuleni bebane bebuza bemjamela ujesu ngeqona emehlo kuthi uba bemazi lo mfazi uba bemazi ongumntu onjani ngoba siyamazi thina ndiqinisekile kulaa tafile bakhona bengathi bathenga umzimba kulaa mfazi abawazi umzimba wakhe ngeli xesha sezinyaweni zikajesu bajonge ecaleni ngoba siyawazi umzimba wakhe siyamazi lo mfazi uhlangane nomntu kodwa ujesu wamyeka wabaphendula ujesu wathi hayi madoda ndiyamazi lo mfazi ndiyamazi lo mfazi sanenkintoba ndimazi ngithunywe ngobanjengalo inkinga lifuneka ngabagulayo naye balifuna ngabaphilileyo lifuneka ngabagulayo ngishala banja ngishala banja unyana walento wabonakalisalwa banja wasa kwesenza sibahlakileyo wasa kwabalahlakileyo wasa kwabalahlakileyo ile Mesia mahaya weza kwabalahlekileyo ufuna wena uJesu uze kuwe uJesu uze kuwe uJesu ufuna izinto ezilahlekileyo ziyeke ehlele ecaweni ezithi ku-right apha sifasa ufaka unje thina sawungcwatywa thina elecawe akazange kwabanjalo uze kwabathi angidizevi angiphinde ngathandwa nguThixo uze kwabanjalo abathi Yesu ndiyakufuna wena wafaka endaweni yami wafela mna ukuze sicinye izono zami siyathandaza kuthi wathi esahleli kwezinyawo lo mfazi wahlala ndithanda umzekelo uJesu awenza kuye uthi uJesu kuye uxelela abo bahlele bajaja lo mama uhlele ezinyaweni uthi uJesu mani madoda nenzela umzekelo uthi apha kukho amadoda amabini siyavala abazalwane uthi kukho amadoda amabini aqakweleta umuntu uthile amen uthi la madoda aqweleta umuntu oyi-1 uthi omnye ukweleta i-50 rand uthi omnye ukweleta i-500 uthi la madoda azohlulakala ukuzibhatalela
siyafana abazalwane. Uthi la madoda akweleta umbolekisi imali. Uthi kodwa la madoda athi samkweleta ukweleta i-500 omnye ukweleta i-50 rand. Uthi ke ngokuJesu lamadoda ndicela ubuza xa besahlulakala lo mabolekisa ngemali abesasithi la madoda icebo sosaniyeka ngimxolele. Siyafana abazalwane. Uyabuza uJesu nyangoku ndicela ubuza madoda uba lo mntu ubolekisa ngemali xa ebayeka amatyala la madoda ngawuphosa wathanda kakhulu bayaphandula bathi kulobe netyala elikhulu uthi uyasininyanisile kanye ndifuna kanjalo baba netyala elikhulu uzandithanda kakhulu jonga mama wami ukhankala wena netyala elikhulu jonga tata wethu kufuna wena netyala elikhulu ukhankala wena kufuna wena yenda wethu akufuna lowe 50 rand kufuna lune 500 ayityalayo kufuna lunetyala elikhulu ngeke labo libhatalo jonke iibhokhwe zakho wena zizawuhlatywa ziphele ngeke ityala lisuswe phezu kwakho iibhokhwe zakho wena neegusha zakho wena zisazawuhlatywa zisizakala indoda ilitshona lifazayo imfana kathixo kathwalayo isusayo isono sehlaba Yesu lo ndoda yabo wagqiba uyesu ufaselile izolo zakho sixole lapho ungaphinde wona sebebezalo siyaxolela izolo ndizotsho namhlanje ayisona bathi bekunzima ebomini wabo ndizotsho siyaxolela izolo uyabona ubulaleke ngohlobo sisono uqhobozeke ngohlobo sisono isono sizisungenwani isono sizisungabi naxolo utata wamondizalayo wandimitha umama ena-15 years umamondizalayo wandimitha utata wakhanyela isisu wandikhanyela utata ngexesha ndikhulayo utata mbana ndimkhojisanalile ndandimzonda utata ndizalayo ndadufika kayesu ndahamba ndaya kuye ndathi tata ndandibone hayi babazalwane uyesu njalo kayifikile uyesu njalo kayifikile uthi nguye ukabona lisono ukabona lisono isono siyaxolelwa ikhazi likayesu liyakhulula ikhazi likayesu liyakhulula. Hallelujah. Aya masita ilakata. Ungakhululwa nje. John chapter 1 verse 20 ungakhululwa. Njengalo mama. Lo mama wathi ayemfasa. Sixolele izolo zakuhamba. Ungaphinde wona. Sixolele, siyaxolelwa. Ungaphinde. Siyaxolelwa. Uyizayelo uyandigqiba uthi izani sibonisana. Kuyaboniswana. Ndithe kuyaboniswana. Kuyaboniswana. Kukho bathi ndawo sensinzwe nje. Sekuphelile kuyaboniswana. Kukho athi ndona mna sendimfundisi. Sendikhala sendishumayela. Kuyaboniswana. Namhlanje indaba yakho noyesu ungaphinde uyilungise. Nalo babalo. Nakubusa. Nansi igama. Isakhona igama. Isakhona igama. Isakhona igama. Isubalalo njalo. Namhlanje isekhona inceba. Isekhona inceba. Isekhona inceba. Isekhona inceba. Isekhona. Funda sishona. Jesu 1:9 yedwa standards. Isekhona inceba. Engomso uYohane wabona uYesu. Wabona uYesu esiza ubona. Uyabona. Wambona wasiza. Wambona uYesu esiza. Wathi Jesu. Nalo iqhwane. Wathi John nalo iqhwane. Nalo iqhwane. Nokungxengxeza
ekufazeni izono zehlabathi. Uhlatshiwe Yesu, unikasiwe Yesu, kuthina wena ngoku. Take a response. Sawuhlatshelwe ikhona ibhokhwe esalixhaliwe, yakhala emnqamlezweni, yahlatshwa ngomkhonto ekhopheni, yafula ikhopha layo, kwangena umkhonto ekhopheni. uYesu walifula ikhopha, kwangena umkhonto ekhopheni, wakhala ngasixhenxe. Ikhona inkomo eyaphongayo. Hayi bangasalwane, isimo lifumile madoda, isimo lifumile madoda. Bobani isimo lifumile. noJesu wakhala ngasixhenxe njengenkomo ehlatshwayo, wahlatshwa ngomkhonto, wakhala uJesu. Hayi bawakhala, wakhala namhlanje. Ungadibana nalowo owalilela impilo yakho. Cela siphakame sibeke inyawo zethu. Woza mfowethu athekeda sithandaze egama likaJesu. Vala amehlo wakho. Yolele mfana, yolele mfana, yolele mfana, yolele mfana kaThixo, yolele mfana kaThixo, yolele mfana, yolele mfana, yolele mfana, yolele mfana. Oh yes Lord, siyathandaza, siyathandaza, siyathandaza. Nanku Yesu, nanku Yesu, nanku Yesu kulo ndawo kuyo. Nanku Yesu osindisayo, nanku Yesu asakhibali ayontsomi lena. Nanku Yesu osindisayo inene. uYesu uyakhulula, inene uYesu uyasindisa. Ukuba ukhona lapha ententeni. Oh Yesu, namhlanje ubungasondela kuye. Ikhona indawo yokukhalela, khona indawo yokubalekela. Yes, Lord. Khona indawo yokubanjwa. Yes, Lord. Noma abantu sebekubalele zonke izinto. Oh. Njengoba balingawe, uhlale usaziwa ngabantu, usaziwa ngezolo lakho. Nanku Yesu. Hey. Shatakata, utamante kesota. Nanku Yesu. Hey. Gijimuse ngaphambili. Nanku Yesu. Nanku Yesu. Nanku Yesu. Nanku Yesu. uYesu. Nanku Yesu. Nanku Yesu. Nanku Yesu. Nanku Yesu. Nanku Yesu. Shakapalakato. Uriba Santa. Ukubukhona ungeza nawe ngaphambili sithanda. Nkosi uYesu ngene empilweni yami. Nkosi uYesu tshintsha ubomi bami. Ukubukhona ungeza